Connaissez-vous ce symbole? Vous savez, ce petit cercle moitié noir, moitié blanc qui ressemble à deux poissons en train de se faire un câlin. Eh bien, ce n'est pas juste un joli dessin pour votre tatouage ou votre t-shirt. En fait, ce symbole, c'est ce qu'on appelle le yin et le yang, qui incarne la philosophie profonde de la dualité de la nature et l'importance de l'équilibre dans la vie. Il nous enseigne que le monde est rempli de forces opposées, mais complémentaires, et que trouver l'équilibre entre elles est la clé de la sérénité et du bien-être. Vous trouvez ça intéressant? Eh bien, ce n'est rien comparé à la sagesse qu'on retrouve dans les proverbes chinois. Alors, installez-vous confortablement et préparez-vous pour un voyage épique à travers les mots et les sagesses de la Chine ancienne. C'est parti! Un voyage de 1000 lieues commence par un seul pas. Lorsque le vent d'un changement souffle, certains construisent des murs, d'autres des moulins. Donnez un poisson à un homme, et vous le nourrissez pour un jour. Apprenez-lui à pêcher, et vous le nourrissez pour la vie. L'encre la plus pâle vaut mieux que la meilleure mémoire. Si tu veux être heureux pour une heure, fais une sieste. Si tu veux être heureux pour un jour, va pêcher. Si tu veux être heureux pour une année, hérite une fortune. Si tu veux être heureux pour toute la vie, aide quelqu'un d'autre. Celui qui pose une question est un imbécile pendant 5 minutes. Celui qui n'en pose pas reste un imbécile à vie. Mieux vaut allumer une petite bougie que maudire l'obscurité. Le poisson voit l'appât, pas l'hameçon. Il n'y a pas de honte à tomber, mais il y a de la honte à ne pas se relever. Agir est facile, penser est difficile. L'homme pressé mange sa soupe avec une fourchette. Même un hareng peut projeter une grande ombre. L'erreur est un enseignement, non un échec. Celui qui déplace une montagne commence par enlever les petites pierres. Celui qui sait qu'il est fou est déjà très sage. Un homme sans sourire ne doit pas ouvrir une boutique. Le sage n'est pas celui qui sait beaucoup de choses, mais celui qui voit leur juste mesure. Le malheur peut être un pont vers le bonheur. Si tu ne veux pas qu'on le sache, alors ne le fais pas. Le meilleur moment pour planter un arbre était il y a 20 ans. Le deuxième meilleur moment est maintenant. Quand on parle du tigre, il apparaît. Un homme impatient a un estomac plein de bile. Pas de querelle, pas de remords. Un voyage sans compagnon est comme une nuit sans lune. Celui qui attend le bon moment pour agir n'agira jamais. Si le vent souffle, il faut savoir se pencher. Il ne faut pas vouloir remettre du fil sur un vieux tamis. Le sage se demande à lui-même la cause de ses fautes. L'insensé le demande aux autres. Plutôt un tigre en cage qu'un chacal en liberté. Un homme sans faute est une montagne sans crevasse. Sous une pluie battante, une goutte de plus ne se remarque pas. Un ami fidèle est un abri solide. Mieux vaut un œil qui voit qu'une oreille qui entend. La parole est comme l'eau. Une fois versée, on ne la récupère pas. Le silence est un ami qui ne trahit jamais. Qui veut gravir une montagne commence par le bas. Mieux vaut être le chien d'un homme riche que le fils d'un pauvre. On ne peut empêcher les oiseaux de malheur de voler au-dessus de nos têtes.
mais on peut les empêcher de faire des nids dans nos cheveux. La roue qui fait le plus de bruit n'est pas la première à se détacher du chariot. L'homme qui a déplacé la montagne est celui qui a commencé à enlever les petites pierres. Le sage apprend plus de ses ennemis que l'homme ordinaire de ses amis. Qui se lève de bonne heure trouve l'or dans la bouche du coq. Le vrai voyageur n'a pas de plan établi et n'a pas l'intention d'arriver. Le temps est un grand maître, dit-on. Le malheur est qu'il tue ses élèves. Le plus long des voyages commence par un premier pas. Lorsqu'on évoque le passé, le présent s'obscurcit. Nul n'est puni pour s'être trompé. Dans chaque famille, il y a un mot tabou. On n'y souffle pas le feu. Si tu veux que tes rêves se réalisent, ne dors pas. L'archer a un point commun avec l'homme de bien. Quand il manque son but, il cherche la cause en lui-même. Quand quelqu'un partage avec toi quelque chose de valeur, tu as une obligation de le partager avec d'autres. Si tu es patient dans un moment de colère, tu échapperas à 100 jours de tristesse. N'accuse pas le puits d'être profond, c'est ta corde qui est courte. Pour savoir que la mer est salée, il faut avoir goûté. Plus l'arbre est grand, plus il est difficile à déraciner. Un livre est comme un jardin que l'on porte dans la poche. Ne craignez pas d'être lent, craignez seulement d'être à l'arrêt. Quand le sage désigne la lune, l'idiot regarde le doigt. Le jade nécessite le polissage pour être précieux. L'homme a besoin d'épreuves pour devenir sage. Trop de paroles sont une fatigue pour soi-même. Trop de biens sont une fatigue pour les autres. On ne jette pas des pierres sur un arbre sans fruits. Ne parlez jamais de cordes dans la maison d'un pendu. Qui n'a pas gravi la montagne ne sait pas ce qu'est la plaine. Alors, vous avez aimé ces citations ? Si oui, ne ratez surtout pas notre dernière vidéo avec les meilleurs proverbes africains. Cliquez ici pour voir la vidéo maintenant.